Ini adalah seseorang yang sedang melakukan field recording, yaitu teknik merekam suara langsung dari alam. Alat yang dia gunakan disebut audio recorder, digunakan untuk menangkap suara dengan detail tinggi. Suara seperti angin yang melewati bambu atau gesekan batangnya akan direkam sebagai ambient sound. Rekaman seperti ini sering digunakan dalam film, musik, hingga konten relaksasi. Karena suara alam terbukti bisa membantu otak menjadi lebih tenang dan fokus.